Réngamém kumríksudung, Mising Mabo Dopun channel sokké appíng jéngaloi bataglo jorum kébangém badung. Édémípé Gogamukh Higher Secondary lottalo sin ngoluk Dhemaji modum amosok jorum kébangém ai kampupé bangka, odok kébadok, bané kébadok kébang abu Parmananda Sangia migomké lunam doyingko ajjoko tatkílai sa, réngama supak tatkítoka bík lunam agom. Batak dubi. Ngolukké opín kébanglo, dolu dolulo, édík kébang dubi, édé kébang kídídém ngolu Batak kébang na do. Édé Batak kébang kídídok homaru, Jonrung kébang silok sé. Appíng Bataklo, appíng dolulokké, silo, minom maliknam agoné gídung, protinidhi gídung, odokké réngama bulu sino soko gíla alké ekota, alké unity, odokké alké strength, hokti dém kangkin subonam légangé, al kangkin subonam légangé, supak ngolu ukum sudung, ngolu angopé dung, dolung angopé ngolu dung, ngolu sampai ukum sudung alké strength, alké ekota, unity dém ngolu lengkan mang, odokké kangkin mang. Silokké sé kébang sokké ngolu kangkin ye, sé Batak kébang dung, sé Bangko kébang gímang, sé Kili kébang lokké gímang. Ngolu kangkítoka supak, ngolukké strength ké édík dung. Sé Bangko kébang gímang, Kili kébang gímang, Modung kébang gímang. Dolung kébang ngolukké. Dolung kébang, Bangko kébang, Modung kébang, odokké takam Kili kébang, lékom no, édík botté ngolu méngkítoka. Édík ngolukké ekota dé ngolu lengkan sulai, aru ngolukké strength, tunggunam sé édík ngolu méngkítoka. Silokké Batak kébang sé, ngolu appíngé ngolu Kili kébanglok, ngolukké gíga gíboné kéré durung, bulu agomém luyépé, ngo to sokké bo, Dhemaji district aralokké bo, ngo lédupé ngo gíla gíla nolum ango angopé rusulai, ngoluk limak doyingém, ngoluk réngam doyingém. Silo Kili kébanglok, gíga gíga boné kéré durung, bulum ngolu lumopai, appíngé lupai, appíngké agomém ngolu tatpai, political doying kéré bulu luyépé, ngo édém lugéma abo, luteng namdé double pé lunamdé kaumai, édém lumai, bulum lumai, ngolukké Mangesh Jibon Pegu gídung, Tilok Doley gídung, ngolukké Sunil Pegu gídung, odokké Sormila Payeng gídung, odokké Indira Kumbang gídung, bulu lugiyépé, akon asaké lugiyépé, ngo kérang ngo kimpé lagi ngolu, ngolu sékon, Batak hisab ngolu sékon. Ngolukké ager okkon. Édémpé ngolu silok kimpai, kapila, anu anupé banam Batak lokké ngolu president, secretary, ba ngolu member gídung. Ngolu supak kimpé lagi, ngolu sékon. Ngolu ajia pangné, améa pangné. Ngolukké TMPK, MMK, TMMK, odokké MMK lokké ngolu améa pangné. Améa pangné ngolukké kébang. Ngolu kerjo kamang. Ngolu kerjo kamang. Orthat, ngolu dolung kídídé ngolukké kébang dung, dolung amiyém, taniyém, ngolu lubipai. Okkom lubipai, ngolu Kili kébangé, oko oko agomém lusétung. Supak, side pa akoné dak, baru MAC dak, oko oko agomém gertung. Ngolu limak doying, sé ngolu side pa akon doying sé oko okolo pudung, agom sé, oko okolo pudung, odokké ngolukké sé MAC lok doying kéré sé, oko okolo pudung, ngolu réngam oko oko agom luka. Election do ngolu oko oko agomém luka. Édé agér édé kapé idung. Ngolu tatdak. Réngam ngolu tatdak. Lamté bodalo simlo tatdak. Nolu sahayota akon doying kíkamang. Nolu Sixth Schedule doying kíkamang. Kapíka doying kéré. Édílo payé ngolu. Election yé ngolu nolu gídak, ngolu ludak, sahayota akon payé, payé émna, ngolu vote kéré tumorak. MP kéra doying dé okolo purun, émna tatdak kana. Tatdak kana ngolu. Appíngé tatdai, to uttor dé okkon. Uttor dé ngolu clinic mang lubiyé, édé uttor dé ngolu gílangkula, dolu dolulo ngolu lubo payé. Dolungém ngolu kinbo payé. Dolung kébang dung, dolung kébanglo kébangko gombo payé. Gam kídíng rusugela, rusugela, nolu kébangko gombo payé. Olo kébaro dolunglok éddíko tani dung. Tani takamém goglíkgela nolu lubi payé, silok niti so. Clinic kébadé oko oko agomém luka. Édé agom takamém, agom doying su tatdak. Agom doying Mising agom na pobu gísulo, pokainam doying dé kapidung, ngolu kinma bidung. Sé doying kéré su lubiyé. Édé nolu dolu dolulo gíla, nolu dolu réngamém lubi payé. Odokké ngolu mimag dém tunggiyé. Ngoluk réngamém idung gídung supo lagiyé, moidu supo lagiyé. Édé ngoluk appíngé, édém rusuk lagiyé, odokké rusugela ngolu, aruké mimag dé ngolu kindumo payé. Mimag dé lamté bodalo, monam mimag dé mimag émna lumang ngolu. Édé ngolu asin arabo. Asin arabo méngab lagiyé. Appíngé asin arabo méngab ngolu pak, ngoluk mimag sé kinggiyé. Odokké ngolu appíngé supak agom sém. Agom sém ngolu ajin kokango kídídém ngolu pori mumapé. Ngolu abuyan kídídé. Abuyan kídídém ngolu pori payé. Abuyan kídídém ngolu agpayé. Aruké abu koké ngolu agpayé. Supak Facebook é dak, ba ati ati dak, ngolu kinné asaké ngolu Mising agom koki agpayé. Édé mimag. Supak ngolu annam mimag ko mopayé. Kokango ati ati kokango kídídé ngolu school lo pori mumapé. Ngolu Facebook lo ati ati lo ngolu annam mimag ko mosapayé ngolu. Kinné asaké, ngolu hikito sama, ngolu mimag, annam mimag ko ngolu mopayé. Odokké ngolu mimag sé kinggiyé. Agom mimag sé kinggiyé. Édé ngolu méngkap konama appíngé. Odokké réngama, supak ngolu mimag ko mopayé, oko mimag, ngolu mosi sunam. Mising réngam sém mosi sunam. Kapé kapé, ngolu appíng, ngolukké arík kolo, ngolukké krira jogot lo, ngolukké education lo, ngolu takam lo ngolu supak স্বনিৰ্ভৰ, আত্মনিৰ্ভৰ Mising réngam ko ngolu mosi payé. Édé supak ayir sé, supakké ayir sé, ngoluk légangé bottéru ayir ko. Sé agér sém gennam légangé, ngolukké golden age émna lupayé ngolukké. Sonali jug émna lupayé. Kapila, supak kendro sorkar lo, BJP sorkar lo, BJP netritwo lo, sé pradhan mantri sé, oko agom ludung pak. Bíkké slogan dé okkon. Bíkké slogan dé, सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास. Appíngém jonna, appíngé ainam ko, odokké appíngé médung sunam ko. Bí appíngé lega médung, appíngé ainam ko médung, appíngé inam dé idung sunam médung. Odokké bí okkom na ludung, bí 2047 arado Bharatborsho sém unnoto desh hisabe bí mosinam ko bí ludung. Odokké odo ayir do Okhom sok Mukhyamantri Doctor Himanta Biswa Sarma bí okkom na ludung. Bí আত্মনিৰ্ভৰ অসম, আত্মনিৰ্ভৰ বিকশিত অসম na bí ludung. Bí ludung Bharatborsho sok পাঁচখন শ্ৰেষ্ঠ ৰাজ্য, পাঁচখন শ্ৰেষ্ঠ ৰাজ্যৰ ভিতৰত অসম sénggom অন্যতম শ্ৰেষ্ঠ ৰাজ্য ko bí amo ko émna bí médung. Édém méyé mílo, édém kayé mílo, MAC ségom উন্নত হ'ব লাগিব। Ngolu Gogamukh sékom উন্নত হ'ব লাগিব, Silapathar sékom উন্নত হ'ব লাগিব, Majuli sékom উন্নত হ'ব লাগিব। Édé appíngém médung, appíngém médung. Édémpila, bí luyémílo, ngolu tatla duyémílo, ngolu aimai, ngolu सबका प्रयास dung. Appíngké iduksunampé চেষ্টা. Mising réngamém aiya pakné réngam monam légangé, mimangké moyar tíyé. Moyar tíyé, moyar tíyé. Supak 82 son do ngolu édém jerok tungai. Saheb ta kondém. 82 son doké supak 40 bosor idung. Sé 40 bosor do ngolu réngam ako mosisulamang. Supak bín aro mimangké supak aro mai ngolu. Dolu dolu lo ngolu mimang sém আৰম্ভ lagiyé. Édé mimang dé ngolu morok lagiyé. 40 বছৰ কি 400 বছৰ যদি প্ৰয়োজন, ngolu mimang sém moyar tíyé asin ko gépé lagiyé. Édé mimang sém sirok rokké ngolu moyar tíyé, sirok rokké mosala émna ngolu mépakgela, ngolu ménggakgela, ngolu sirokké ngolu appíngém dukan jam sugela dolu dolu ngolu appíngém asiné mémok lagida émna gela, odokké sirok, sé kébang sém ngolu kapé dunétko, kapé aiyopé dunétko, édémpé, yampodo, ngolu rusupanam tarung takam no, nolum kangkan no, nolum dunam dumolangka, dumoladopé, dune ladopé, bane ladopé, asang ko dumolangka, na toni kono kumlukela, ngo budam sa somoi mo, sara kama. Mising!